Köyün şefinin oğluyum dedi. Şu kapıya niye bakmıyor demiş, biliyor musunuz? Ya oha ya, şaşıracaksınız ya. Çalılara yaparlarmış tuvaletlerini ve bunu kullanıyorlarmış. Şimdi köyde elektrik yok diyor. O yüzden şurada ağaçlar topladılar, bakın. Yani şu anda dans başlayacak, bekliyoruz. Ya filmlerdeki gibi ya. Of, ne kadar zıpladı öyle. Çocuklar sadece sütle et yiyorlar. Ne kadar çok ineğin varsa o kadar çok karın olabiliyor. Ateş yapmayı gösterecekler. Evin içine gireceğiz şimdi. Bu abla 106 yaşındaymış arkadaşlar. 106. Sizlere şu anda Kenya'nın Masai Mara bölgesinden sesleniyorum. Şu anda buraya safari için gelmiştik. Otelimizin içerisindeyiz. Ama bugünkü amacım bu köyün içerisindeki halkı ziyaret etmek. Burada yerel halk var. Yıllardır, belki yüzyıllardır burada yaşıyorlar ve bu halkın yaşadığı yerin hemen şöyle arkasında, ormanın arka tarafında da bildiğiniz savana var. Yani o belgesellerde izlediğiniz hayvanların yaşadıkları yer ve hatta o hayvanlar bazen bu köylere falan da gidiyormuş. Şimdi ben Türkiye'den bir şeyler getirdim. Arkadaşlarımla beraber gidip onu dağıtacağım. Biraz hani nasıl olacağını bilmiyorum. Bu kültürü bilmiyorum. Çünkü para falan vermemiz gerekiyormuş halka girmek için. Her çektirdiğiniz fotoğrafa para istiyorlar çünkü. Paketlerimiz var. Onları alacağız. Gideceğiz, o halka dağıtacağız. Yavaştan da güneş gelmeye başladı. Sabahtan beri bulutluydu. Umarım güzel bir deneyim olur. Hadi gelin sizinle birlikte Masai Mara köyünü gezelim. Otelden çıktık. Kabileden gelen arkadaşlar var. Onlarla konuştukça size hem aktarırım bilgileri hem de yaşam varmış, biz neleri görüyorsak göstermeye çalışırım. Evet, bizi götürecek arkadaş şurada. Hay! Oli bizi şimdi köye götürecek. Bu köyde şimdi zıplayan insanlar, bunların dansın, ritüelin bir şeyi var, tam bilmiyorum. Onu sordum, yani oraya gittiğimizde zıplayan abiler olacak. Nasıl ama tarif edeyim? Zıplıyor. Ne yapayım bilmiyorum çünkü. We are ready. Bir çay kahve için tatlı yiyip tatlı konuşalım diyor. Önce bir şey yapalım. Şurada akşam masayı kuruyorlar. İşte yemekler oluyor. Bir 6 çeşit falan, aç kalmıyorsun. Şimdi çay kahve içeceğiz. Bu arada içerideki kokudan dolayı konuşamadım. Aynı şeyi siz de hissettiniz mi? İçeriye bakmasan, içeri göstermeseydin. Mutfak gösterilmez. Yemek yerken böyle değildi ya. Çok iyiydi yemek yerken. Bu arada temizlik, düzen, dakiklik falan beklemeyin. Çok rahatlar çünkü. O yüzden artık biz o kadar alıştık ki arkadaşlar. Ne yapayım? Buna da şükür ediyoruz. Çayı içelim, devam ederiz. Evet, şu anda köye gidiyoruz. Hatta bakın, bu çocuklar da o köyden şöyle plastik topluyorlar. Sanırım onu paraya mı çeviriyorlar, neyse artık bilmiyorum. Ay. Şimdi arkadaşla konuşmaya başladık. Köyün şefinin oğluyum dedi. Şimdi ona sorduk, bizi köye götürüyor. Dedi ki binlerce yıldır zaten bu bölgede yaşıyormuş halk ama nerede şey varsa, dedi çim, hayvanları için otlatmak için oraya hareket ederlermiş. Buralara 30 sene önce gelmişler, bu sınır tarafına. Çok ot vardı diyor. Ama diyor artık eskisi kadar diyor şey yapmıyoruz, göç etmiyoruz. Çünkü okullarımız var artık diyor. Çocuklar okullara gidiyor diyor. O yüzden çok ilerilere, uzaklara gitmiyorlarmış. Bir de artık bunların olayı daha çok, bu arkadaşların turizm olmaya başladı. Bayağı bir hayvancılıkları var yani. O kadar çok şey gördük ki, keçi, koyun, inek, her yerde bir hayvanı olan birileri var. Şimdi bizi köylerine götürüyorlar. Evet, bakın hayvan dedim mesela. Bak hemen çat diye geldi. Mesela bu çocuğun 3, 6, 9 tane, 10 tane, hatta 12 tane kuzusu var. Bakın. Böyle bunları besleyip hem yiyorlarmış hem satıyorlarmış. Bu da bakın pembe bir kıyafeti var. Hay. Pembe. Şu arkadaşınki turuncu. Yani nasıl diyeyim? Kırmızıya kaçmış biraz. Şu sağdaki biraz daha renkli olan var ya, Galatasaray forması gibi forması giyen. İşte onu sordum. Burada dedi bir sürü Masai köyü var dedi. Köylerdeki herkesin giydiği bu üstüne kıyafet var ya, renkli olan şey. Ona blanket, yani battaniye diyorlar. Ve her renk farklı bir aileyi sembolize ediyor. Bununki mesela, bu arkadaşınki farklı bir aile, öbürünki farklı bir aile. Şimdi gittiğimizde zaten bu kıyafeti giyen bir sürü insan göreceğiz. Orada farkı anlarız. Şimdi şuradan çıktık, şurada köyden. Yürüyoruz bakalım. Tuvalet kağıdı olarak kullanıyorlarmış bunda.
Çalılara yaparlarmış tuvaletlerini ve bunu kullanıyorlarmış. Hala burada bu gelenek var. Evet, tuvalet kağıdı kullanmıyorlar. Çoğu yerde yok zaten. Bunu da şeylerden korunmak için, sineklerden. Burada sıtma hastalığı falan da çok olduğu için herhalde bu şekilde korunuyorlar. Gerçi onların bağışıklığı vardır da. Ya bak. Bu şekilde çok sinek oluyor akşamları. Bizim kaldığımız odada da hep cibinlikler var. Onun içinde kalıyoruz. Çok enteresan ya. Bak hala dünyada böyle yerler var. İnanabiliyor musunuz? There's something like sharp like this one. So we use for toothpick. Toothpick. Yes. Kürdan. Bunu hem kürdan olarak kullanıyorlarmış. Hem de ne dedi? Karın ağrısında kullanıyorum dedi. Parça kesiyorum dedi. Sometimes we use to chewing. Drink. Ağzında ya çiğniyor ya da bir suyun içerisine koyup kaynatıp içiyorlar muhtemelen. Karın ağrısına iyi geliyormuş. Zürafa ve fil bunu yemeyi çok seviyormuş. O yüzden onların favori meyvesi buymuş. Enteresan bilgiler değil mi? Yani bilmiyorum, belki de şu an abartıyor. Tamam. Ama bak bir dakika, ama az önceki çocukları çektim. Çok garibanlar kanka. Yani ya tuvaletlerin olmamasını anlarım bak mesela. Yani olmayacağına da eminim tuvaletin mesela. Ya bu tıbbi olayı bilmiyorum. Ama çok garibanlar ya. Öyle böyle değil yani. Şimdi 180 kişilik köyleri var. Oraya geldik. Kapısı da bu herhalde. Yok, o değildir. Az kaldı. Ha, araziyi kontrol ediyormuş. Şimdi köyde elektrik yok diyor. O yüzden şurada ağaçlar topladılar bakın. Köylerine gidiyoruz. Orada bakın insanlar var. Şimdi bizi bekliyorlar herhalde. Tabii burası artık turistik yerler olmuş. Orası aşikar. Ama elektrik yok hakikaten de. Biz gece 7 ila 10 arasında elektriği kullanabiliyoruz. Şarj ediyoruz her şeyimizi. Başka da hiç yok yani elektrikleri. Ateşi de şu ağaçlarla yapıyorlarmış. Yıllarca burayı belgesellerde, dergilerde, internette birçok kez görmüştüm. Şimdi canlı canlı görmek çok heyecanlı olacak. Köye geldik. Şurası. Hala sıkılmıyoruz var ya böyle gezmekten. Köydeki halk bizi bekliyor bakın. O eline tuttuğu ne ya? Geyik boynuzu mu? Onunla selamladı bize. Şimdi geldik köye. Şurada sanırım dans yapacaklar. Hoş geldin dansı. Köyleri de şuradaki evler. Abi hakikaten burada elektrikte, tuvalette yok durmam ya. Ya bize hadi canım öyle değildir gibi geliyor da öyle yani, dünya hala böyle. Sonuçta 1 milyar insan hala suya ulaşamıyor dünyada. Elektriğe, tuvalete ulaşamaması da gayet normal yani. Çok fazla plastik var, pislik değil mi? Dikkatimizi çekti yani. Hiç bak, ha şuradakiler. Bakın şuraya görüyor musunuz? Hep plastik çöp var ya. Çöp konusunda anlaşamıyoruz. Herkes toplanmış. Bir etkinlik olacak herhalde ya. Dans etkinliği geride değil miydi bilmiyorum da. Şimdi ne olacağını göreceğiz. Herkesin elinde çubuk oluyor. Bakın renkleri fark ettiniz mi? Bak. Şunun kıyafetiyle şununki aynı mesela arkadaşın. Köyde 10 tane kapı var diyor. Çünkü 10 aileyi temsil ediyormuş mesela bu. Ve etrafını hep böyle çevirirlermiş. Hayvanlardan korunmak için falan. Şu çocuklar da şu an görevdeymiş arkadaşlar. Bakın. 15 ila 19 yaşındaki çocuklar böyle doğada yaşarlarmış. Evleri olmaz diyor. Bilmiyorum doğru mu yanlış mı. 19 yaşından sonra da evleri olacakmış. Şu an görevdeler dedi. Hi guys. Hello. 4 yıl doğada gerçek midir mam ya? Doğada nasıl yaşıyorlar? Şu da köyleri işte. Köylerini az sonra gezeriz herhalde. Çok enteresan şeyler öğrendik. Şimdi para verdik abiye. Kişi başı 10'ar dolar falan. Buradaki halkın desteklemek için oluyormuş yani. Bu bildiğiniz burada turizm artık. Yani herkes böyle gönlünden kopanı veriyor. Ya da dans edeceklermiş. Hoş geldin dansı, onu bekliyoruz. Yani şu anda dans başlayacak, bekliyoruz. Ama bunlar nasıl 15 yaşında ya? 16 yaşında. Şu çocuk şimdi 16 yaşında mı kanka? Şu eleman. Bazen. Hoş geldin, nasıl yapıyoruz diye. Saymara halkı. Ya filmlerdeki gibi ya. Oh süper ya. Zıplamaya başlayacaklar bak. Ben belgeselde görmüştüm bunu bak.
Arkadaşlar danstan sonra açıklayacak arkadaş bir şey ne söylüyorlarsa tabii ki bir şeyler söylüyorlar. Onu az sonra duyacağız. Ben inanıyorum bunlar kesinlikle doğada yaşıyor arkadaşlar. Ve ellerindeki mızraklarla da eminim avlanıyorlardır. Çünkü bana öyle geliyor, taze kan kokusu var. Evet. Yani et kokusu var ya. Havada yemin ederim Allah şahidim olsun yani. Böyle et kokusu taze kesilmiş. Gerçekten yani bu videoyu size anlatamam. O kokuyu yaşamanız lazım. Ancak abi anladı neden bahsettiğimizi gülüyor. Bakın şimdi zıp zıp başlayacak. Herkes zıplamaya başlıyor. Of ne kadar zıpladı öyle. Yemin ederim ben o kadar zıpladım. Oo maşallah kardeşime bak. Oğlum en uzun zıp. Hayda. Abi o adam 1 metre zıplıyor. Abinin keyfi yerinde buradan yönetiyor herkesi. He, lan tutsana. Gidiyorlar. Lan nasıl zıplıyor? Biraz daha çalışman lazım çekirge. Oğlum çok zor. Dışarıdan göründüğü gibi. Göründüğü gibi değil, zıplanamıyor. Man bu kadar mı? Pek zıplamadın. Farkı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Farka bakın. Bak aradaki fark. Hey ne yapıyorsunuz? Geldi. Oy maşallah be, nasıl zıplıyor be. Tokatladılar bizi. Böyle bir zıplama yok. Afrika! Şu çok iyi bağırıyor ya. Birader sen çok iyi bağırıyorsun. You make a good Yes, noise. yes. Can you do that again? Yes. Yes. 18 ha 18 yaşındaymış. En yüksek bu atlıyordu ya. 1 metre atladı vallahi. Aynen. Bir de şöyle yapalım. Evet arkadaşlar köydeki çocuklar böyleydi. 15 ila 19 yaş arasındalar. Nasıl bir şov yaptıklarını gördünüz. Biraz eğleniyorlar. Bizden daha çok eğlendikleri kesin yani. Şimdi şuradaki köye gideceğiz. Köyde çocukları falan ziyaret edip lokumları dağıtacağız biraz daha. Elimizde lokumlar var. Hadi bakalım. Arkadaşlar müzikleri anlattı. Bir tane müzik vardı. İlki hoş geldin, ikincisi avcılık mavcılık. Çocuklar sadece sütle et yiyorlar. Şu keçileri yiyorlar. Eskiden avcılık yaparlarmış. Ellerindeki bıçaklar gerçek. Aslan öldürürlermiş. Yani şunu bunu öldürürlermiş ama eskidenmiş. Artık öyle bir şey yok. Keçi yiyorlarmış artık ve sadece etle süt yiyorlar çocuklar. 19 yaşında görev bitince de geri dönecekler. Şu an Savana'da yaşıyorlarmış. Şu an küçük holiday yani tatil için buraya gelmişler. Abi burada zıplama olayı var. Ne kadar fazla yükseğe zıplarlarsa kadınlar için Az başlık parası. az başlık parası veriyorlar. Normalde 10 tane keçi veriyorlarmış. 10 inek. 10 keçi mi ne normalde? İnek mi 10 inek mi keçi mi ne? Ama çok zıplarsan daha az veriyorsun. veriyorsun. Ondan zıplama şovu var. Yani yukarı zıplarsan az veriyorsun. Ve bu gelenek hala devam ediyor diyor abi. Sürekli dans ediyorlar çünkü çocuklarının sağlıklı bir şekilde eve döndükleri zaman da son bir dansı yapıyorlarmış. O yüzden 3. dansı yapmalarının sebebi de oymuş. Ölmeden geldikleri için ve evet arkadaşlar yaşadıkları yeri gezdiriyorum. Kerpiçten evler. Bir kapı bir aile için oluyor demiştim yani size, bakın bir tanesi bu. Şu kapıya niye bakmıyor demiş biliyor musunuz? Bu kadının kadını işte bu diğerin aileyi görmesin, kadınlar görünmesin diye yapıyorlarmış. Bu evin mesela kapısı ön tarafta, bunun yan tarafta, ailelerin mahremiyeti için gibi düşünebilirsiniz. Çok enteresan ya. Bakın mesela şimdi gidiyoruz köye. Yanda ne kadar çok ineğin varsa o kadar çok karın olabiliyor. O yüzden o adam mesela 2 tane karısı varsa kadınlar birbirlerini görmesin diye kapılar farklı oluyormuş. Düzen böyle. Eğer dış kapıya yüzü varsa 2 eşi var demek Keçi var oluyor. demek. Şu adamın 2 eşi mi var şimdi? He, dış kapıya şeyse şöyle dış kapıya bakıyorsa yani ana yere 2 karısı var. Birden fazla karısı var demekmiş. Vay be. Yani bir burada Mesela şu abinin tek şu arkadakinin. gelenek ne yapacaksın? Evlere de inek dışkısından ve dış topraktan yapıyorlar. Hi, hello. Böyle ev yapıyorlar ve 9 yılda yıkılıyormuş bir evler. Yenisini yapmaları gerekiyormuş ve böyle bir evi yapması, bir kadının yaptırması, ki kadın yaparmış. Evi de 4 ay sürüyor. 4 ayda böyle bir ev yapıyor bir kadın. Abi yine bir şey getirdi. So this is the lion skin. Lion. Skin.
The lion's skin. So the one they, Aslan derisi. so this is my Bunu lion. öldürüp gelene 3 tane inek veriyorlar. En yükseğe zıplayana bir inek veriyorlarmış. 10 inek olduğunda da bir kadınla evlenebiliyorsun. Aslan derisi ona aitmiş. O yüzden de grubun en güçlüsüymüş vaktinde gençken. O yüzden de şefin oğlu olmuş. O yüzden de bu abinin sözü geçiyor. Ondan herkes saygı Ailede. duyuyor. Vay be abi, eli öpülesi abi. And this one here also. So the kudu have a noise when Telefon yoktu, bununla iletişim kuruyorduk diyor. Eskiden telefonum vardı işte, birbirlerine haberleşmek için. Serengeti'den gelmiş bu mesela. and we get 15 yaşına geldiğinde erkek çocukları sünnet oluyormuş. Doğaya bırakılıyor. 4 yıl yaşayıp erkek olduklarını kanıtlayıp geliyorlar. Abi bizim hakkımızda bir şeyler konuşuyorlar ve gülüyorlar Gülüyorlar. valla. Burada koyunlar var arkada, şuraya bir duvar set örüyor ağaçlardan. Aslan mastan şu bu gelmesin diyeymiş. Önceden geliyor derdi diyor ama artık daha azaldı diyor, ama hala gelebilirler diyor. Görüyoruz burada diyor. Çünkü arkadaşlar bakın, şu dağın arkası bildiğiniz savana ya. Hayvanlar orada yaşıyor. Ateş yapmayı gösterecekler. Evet arkadaşlar, masayı vallahi yandı. Şu ağaçtan yani ne diyeyim artık buna? Ne de olabilir? Çıra gibi bir şey işte. so now it's fire is ready. Şimdi faili yapacak. Yaktı vallahi. Yıllardır varmış da tabii çakmak da var, sigara da içiyorlar yani, onda sıkıntı yok da. Yani en azından eski bir geleneği gösteriyorlar. Koruyorlar, aynen öyle. Ha, vallahi yandı bakın. Adam yaktı herhalde. Ana, dayı sen kulağı nasıl yaptın öyle ya? Bakın bu kulağı abinin böyle, bu arada poz veriyor. Poz ver dediğimizde böyle kulağın aşağıdaki boşluğunu gitmiş şuraya koymuş. Kulağını gösterdi zaten bize. İlk defa böyle birisini gördüm. Ya oha ya, şaşıracaksınız ya. Ya ha, ilk doğan abi. İlk doğanların kulağının memesini öyle aşağı doğru çektiriyorlar, büyütüyorlar. İkinci, üçüncüde öyle bir şey yok. Mesela bunun abisinde varmış, onda yok. Kulağı gayet normal yani. Ama diğer arkadaşların kulaklarını tahta gibi bir şey koyuyorlarmış. İçine zamanla diyor büyüyor diyor. Bunun bir de çeneye konulanları var Etiyopya'da. Onu görmek nasip olmadı. İnşallah oralara gidip görürüz. Ama bunu bilmiyordum yani, öğrenmiş olduk. Bu abla mesela ilk doğan kızmış. Mesela bakın kulağı süslemeli olmuş onunkisi. Bu arada o kadar alışmışlar ki direkt kendileri diyor çekin diye yani. No English. Ha, okay. Okey, böyle kulağı mesela. Evin içerisi karanlık diyor, şimdi size evi göstereceğim diyor. Ne kadar gösterebilirim bilmiyorum, idare edin. Flash açmak istemiyoruz. Belki telefonu kullanırız. Evin içine gireceğiz şimdi. İtiraf edeyim, biraz nefesimi tutmam gerekecek. Burada kültür bu ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Girip bakacağız. Evet, şimdi evin içine giriyoruz. Kapının önünde bir ağaç vardı. Ağaç şeydi, kapı kilidiydi değil mi? Aynen. Bildiğin Normalde dal kilit vardı kullanmıyorlar. Dalla kapatıyor. Kafaya dikkat etmem. Kafaya dikkat de. Evet, içeriye giriyoruz. Bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Hiçbir şey görüyorsunuz mu? Mam, ben hiçbir şey görmüyorum. Göremiyorum. Flaşın açık mı? Can I sit here? Burası örnek ev arkadaşlar. Bunun gibi birkaç tane daha. So middle here, this is kitchen where we cook. Yemek burada oluyormuş. Yatak, çocuklar için yatak. That's the bed for the parent. Aile de burada yaşıyor. Bu yatağı arkadaşlar And insanların. here the Guest guests room here. bu. Misafir odası. Sometimes Bakın insanlar burada yaşıyor. Oturun. when you come Vallahi bu here, videoyu izliyorsanız yatın kalkın şükredin bugün ya. And here, this is where we put cups, plate. Burası da mutfağı işte. Buradan da ateş alıyor işte, And yapıyor burada. behind, there's a small window for the light in. Ağaçlardan ve çimden yapılmış So çatısı. when the time rain, Su geçirmezmiş. Şuradaki de ışık alması içinmiş. Evinde niye bu kadar küçük cam yaptınız onu anlamadım. Şu anda And behind gazdan the zehirlenebiliyoruz. wall, Küçük inekler oraya konuyormuş. Hem orada sütü sağlıyormuş. Bir ev kokmuyor da o ateş nefesimi tutturdu, şu geberiyordum ha. Evin içini gördünüz. Bütün evler böyle. Niye cam yapmıyorlar, pencere yapmıyorlar? Şu kadın su taşıyor mesela, bakın. Sırtında su getiren bir kadın vardı az önce. Buraya bakın, turistler gelip
bir şeyler dağıtıyorlar. Şimdi bize dağıtacağız yiyecek içecek elimizdekileri. For the kids? Yeah, taste it. For everyone. So good. For everyone. This is a candy. Candy. Turkish Delight. Arkadaşlar şu an yine bu servet şekerle benim lokumlarını dağıtıyoruz. Defekte'den göndermişlerdi bunları. Kaç paket? 6 paket getirdik. Diyor ki önce kadınlara ver diyor. Böyle lokum getirdik. Kendilerine de teşekkür ederim bize bu kadar lokum verdikleri için. Açıklama kısmına onları da ekleyeceğim. Siz de onlara böyle destek olup paketler alabilirsiniz. Gidiyoruz. Böyle köydeki teyzelere lokum dağıtacağız. Haydi abicim afiyet olsun. İngilizce bilmiyorlar. Onlar masayıca konuşuyor. Biz Türkçe. O yüzden yapacak bir şey yok yani. Şu ana kadar kaçta kaç gidiyoruz? Lokum beğenen. %98. %98 beğendi. Ve gelen bir daha geliyor almak istiyor. Buradan Mustafa'ya da teşekkür edelim de. Çocuk o kadar lokum gönderdi. Mustafa'cığım kardeşim şu an çok güzel hayra gidiyoruz. Sayende. Şimdi kadınlara vermeye gidiyoruz lokumu. Çünkü diyor ki çocuklar zaten hep alıyor bir şeyler diyor. Burada öyle bir kültür var ya. Hemen bir şey satıyorlar. Hay. Ya bakalım. Bu abla hamile galiba. Muhammed yetiş. Burada çoğu yemeği onlar hani alışık olmadığı için acaba dedik midelerini falan bozar mı? Yani şu ana kadar hiçbir sıkıntı yok. İnşallah bir şey olmaz. O yüzden tamamen doğal yani. Afiyet olsun arkadaşlar. Bon appetit. Jabir'in losi hadi. Teyzem buyur teyzem. Lokum ye. Em biết chana đang em chơi bèo. Bir şey olacakmışız gibi düşüyor. Aslında doğamız böyleydi yani. Ama seviyorlar ya Muhammed Ersin. Bayağı sevdiler ya. Biraz da Türkler bir şey dağıtalım buralara gelip. Çünkü ne yazık ki buraya gelen kaç Türk gördünüz şu ana kadar? Sıfır. Ekonomik nedeni var. O yüzden bizden başka gelen 5 parmağı 10 parmağı geçmez diye tahmin ediyorum. Ama geldiğiniz için çok mutluyuz. Çok güzel yerler gördük. Çok güzel bir deneyim oldu her açıdan. İkinci paketi de dağıtıyoruz. Herkesi de sıraya sokmaya karar verdi abi. Çünkü çok sevdiler arkadaşlar. Sıraya bakın ya. Buralara gelin, buraları unutmayın. Çünkü buraları unutuyorlar. Bu insanların çoğu ölsün diye bekliyor birçok dünya. Umurlarında bile değil. Hiçbir yardım gelmiyor. Ancak işte turizmle falan kalkınıyorlar. Öyle işte arkadaşlar, ben göstereceğimi gösteriyorum. Benim aslında buradaki amacım kuyu açtırmaktı. Afrika'da onu araştırıyorum hala. Onu da çekeceğim. İnşallah size de örnek olur. Belki buradan 10 kişi daha izler, 20 tane kuyu açılır. Çünkü bu insanların evlerinde su yok ve bilmem nerelerden suları taşıyorlar. Elektriği zaten geçtim bile. Yani haberiniz olsun. Ya nereden bileyim bir tek 2 paket getirdik. Keşke 10 paket daha getirseydik ya. İsmi de buydu. Kendilerine teşekkür ederiz. Allah abla sen bu kutuyu kullanırsın. Thank you. Bye bye. Az önce sağlık boş konuşuyorduk ya. Bu abla 106 yaşındaymış arkadaşlar. 106. Hey maşallah be. Arkadaşlar şunu açıklayabilir mi bana biri? İçerisi küçücük, kapkaranlık. Biri şu. Mutfak penceresi arkadaşlar. Başka da yok. Buradan Aha biri var bağırdı. Kaç. Buradan duman çıkıyor. Yani zehirlenmeme olasılığınız yok burada yaşarsanız. Hem yemek yiyip yatarsanız. Teyzem 106 yaşında. Evet, tıp bunu bence açıklamalı. Nasıl oluyor abi? Nasıl oluyor? Yani hava temiz de değil aslında, öyle çok bir olayı yok ama o evin içinde yaşayan insan ölür ya, mümkün değil yani, zehirlenir ve 106 yaşındaymış abla ya. Bence biz sanki büyük şehirlerde yaşayıp biraz parayı bulunca, güzel binalarda yaşayınca şımarıklaştık yani. Başka bir açıklaması yok. Stres arkadaşlar. Stres. Burada Umurlarında yani değil. ömür boyu sigara da içebilirsin ama demek ki stres bir şekilde etkiliyor adamı. Bence en önemlisi stres. Hayatta stres yapmayın bak. Ben çok stres yaptım zamanında. Hiçbir cacık olduğu yok. En güzel şey özgür olup kimseye bağlanmadan yaşamak. Kafan rahat bir şekilde. Vallahi bu adamlar da özgür ya. Para dertleri de yok. Bir şeye bağlı değiller. Geliyor millet, turistler 10 dolar veriyor. Çok enteresan bir deneyim oldu ya bizim için. Neyse biz artık yavaş yavaş otele dönmeye başladık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Size böyle bir yeri göstermek bana Allah'a şükürler olsun nasip oldu. Yani çok güzel bir yerdi. Çok şey hayatıma şu an kazındı yani. Nasıl anlatırım bilmiyorum. Şükretmek mi diyelim, şanslı mıyız, şanssız mıyız, ona asla karar veremezsiniz. Öyle 2 dakika kalarak öyle kolay bir şey değil yani. Ama dünyada böyle yerler de var. Öyle İstanbul, Ankara, İzmir'i görüp ya da İngiltere'yi, Fransa'yı görüp dünya işte şöyleymiş böyleymiş diye düşünmeyin. Dünya aslında böyle yani. 1 milyar insan suya ulaşamıyor dünyada hala. Umarım size de güzel bir rehber olmuşumdur. Güzel yorumlarınızı da beklerim. Yanlış anlattığım bir şey varsa Servet Şekerleme'ye tekrardan teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Her gittiğimiz
üzere dağıtıyoruz. Güzel bir deneyim oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese Masai Mara'dan elveda, Kenya'dan elveda. Çünkü bir sonraki durağımız Tanzanya'nın en güzel adalarından biri olan Zanzibar olacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.